Halo Abu Syik. Oka Abu Syik ureueng gasien. Nyoe ka sang ka lupieh bacut lôn kalon, ka sadar, ka mulai sadar. Peue na peureulèe woe gampông. Ha, na peureulèe woe gampông bèk lé hujat-hujat ulama beuh. Ha, piôh ju keudeh. Jadi nyang salah ka tobat. Bèk ka uko ikah ulama, kon tingkat-tingkat kah Abu Syik. Beuh? Kon tingkat-tingkat kah jak uko ulama Aceh. Oh, salah bak mata kah, kadang bak pat teuh ka deungoe nyan, kah bak punyueng kah nyan ka deungoe nyan, pat ka deungoe nyan. Ha? Peugah salah, peugah nyoe ka peugah jih. Tauko yah ma dilèe rumoh tauko. Kon? Keuluwarga di tauko. Baru tasipat ulama. Paléh-paléh ulama geunoh cara taubat, na geubeuet. Ha. Jadi, droe keu ulama nyang na beutôi, Abu Bakar Ba'asyir, laén hana beutôi. Mana mungken ulama sidroe lam donya nyoe? Ramé, ma macam maséng-maséng, malém, malém fikah, tasawuf, kan? Tauhid, le that lah. Jadi, Abu Syik ureueng gasien, hana teumeunak lôn kalon uroe nyoe. Ku memang biet-biet ka kapiôh. Nyoe biet-biet ka kapiôh nyoe, ku mita péng nyoe keu tiket. Jak keunoe Kanada, ku nak kalon wajah keusigoe kiban. Kah kon hanjeuet tabi nomor HP keudroe keu kah. Kana ikah kon, tabi nomor HP, ka bagi keu gob nomor HP, ka jok soe nyang galak, keu nyan ka teumeunak, ka caci. Nyan nomor HP Mualem hawa keu that-that nyoe. Kon han kubagi nomor HP Mualem, ikah teuh kubagi, sabab kon gèt, brok ikah eunteuk cara jih ka tanggapi jih. Ka teunak-teunak ureueng. That brat malèe ureueng gampông Laweueng gara-gara droe keuh. Lôn kalon bak bunoe, bak video live droe keuh bak Facebook, hana lé hujatan, hana lé ka hujat keu ulama. Tinggai ka hujat keu PA, keu KPA. Ha, KPA nyan Abu Syik, Abu Syik bangai, Abu Syik ngeut, Abu Syik ceurapée, KPA nyan na keudeupu. KPA nyan Komite Peralihan Aceh, beralih dari militer ke sipil. Ha, hana lé budi. Nyan jih aneuk GAM KPA nyan. Ha. Nah, KPA aneuk GAM, KPA Partai. Partai baru nyang dibentuk lheueh nyoe lé damé. KPA jih teutap GAM jih nyan, teuma hana budi. Keu KPA Komite Peralihan Aceh. Nyan Abu Syik, na hawa woe gampông Abu Syik, na hawa. Ha, nyan hawa woe gampông bèk lé teunak ulama, itak lé ureueng gampông. Beuh? Na deungoe? Ha. Nyan hawa woe gampông, bèk lé teunak ulama. Piléh boh-boh sidom, dai nan peubloe nak na péng beuh. Nyan Abu Syik, Meuseujid Raya Abu Syik. Abu Syik. Ho keu kah? Ci keutamong lé sigoe. Teuga that keu-uk baroesa. Teumeunak leuen. Ha? Ka jeuet tajok juara teumeunak keudroe keu Abu Syik. Ma awak Laweueng sigeupoh, peue nan ni? Sigeupoh. Sigeupoh paléh teumeunak mandum sigeupoh. Nyoe, nyoe itak droe keu Abu Syik. Itak bak itak Kohler inoe, kuat kamera lé sigoe. Beuh. Jadi bak itak Jenderal Kohler. Ha, kemungkinan Abu Syik inan itak enteuk. Ha. Jadi, syedara lôn, rakan meutuwah bandum, nyoe Masjid Raya, halaman masjid. Jadi, hinoe keuh maté jenderal penjajah Belanda thon 1973. Ha. Geutimbak dalam mata iroh lagèe roh lam mata Abu Syik geutimbak ilông. Ha, geutimbak lé Teungku Imum Syik Lueng Bata. Ha, Teungku Imum Syik Lueng Bata ataupun Teungku Nyak Raja, geutimbaklah komandan operasi, panglima operasi kafé Belanda nyan nibak 1873, watèe teungoh agresi phon keunoe u nanggroe Aceh. Ha, inoe ileue meuseujid geutimbak. Nek jak nak teuk meuseujid. Óh lheueh nyan geutimbak sidroe teuk perwira awaknyan Kolonel William, maté cit. Nyan ban keunong sniper, ha. Maka jih sniper Aceh hati-hati Abu Syik. Ha. Sniper Aceh hebat. Ha, jenderal Belanda bintang dua langsung Kohler hinoe maté. Ha, inoe ileue meuseujid. Ha, bak kayèe nyoe, bak kayèe, bak kayèe bak ujong jih. Ha, bak mantong deuh bak kayèe kan? Ha, bak kayèe. Jadi rakan-rakan meutuwah nyang na nonton video nyoe, neutulông sa kirém video nyoe keu Abu Syik ureueng gasien. Jinci tanyong peue beutôi ka ipiôh, meunyoe memang ka ipiôh, ka meutuwah jih. Allah mantong buka pintoe taubat keu jih. Ha, kan? Sabab gohlom, uheun gohlom dikategori lagèe si GAM Amerika jih pun na ni. Ha, ipeugah masalah salah rukon Islam. Abu Syik kon rukon Islam ipeugah, ureueng-ureueng peujak buet Islam lagèe jih. Ha. Meukeusut Abu Syik lagèe nyoe rakan. Ubena ulama Aceh beutundok keu jih. Ha, pane mungken ulama ka tundok keu kaméng tri. Ha, kan? Jak beuet lé Abusyik, barô na ulama tundok keudroe keuh. Nyan, woe keunoe Abusyik, woe, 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 Cik, woe, Abusyik, woe. Oh, hôi ka. Cik Mus. Ho ka Cik Mus? Cik Musliadi. Ho neuka Cik Mus? Cik Mus. Ho kan Cik Mus. Cik Musliadi Laweueng, ho neuka Cik Mus? Peue ka jeuet lagèe nyan lé Cik Musliadi meuhana tamong beuh? Lôn tôp video live nyoe. Droeneuh pokok jih bèk lé neuhujat-hujat ulama Aceh, siapa pun. Boh ulama tuha, ulama muda, hana payah urusan droeneuh. Beuh, inoe na tim pengawas di Aceh. Bèk kamèng-kamèng tri pih jak kontrol ulama. Beuh Abusyik? Beuh Cik Mus? Cik Mus! Hôi teuka-teuka dai tamong. Tamong keunoe Cik Mus. Ho ka Cik Mus? Musliadi Laweueng, tamong neuk, tamong, tamong, tamong. Peue ka lheueh jieb bir? Jieb bir-bir ju lé nyang ka ujeuen inan beuh. Lheueh jieb bir peugöt video live. Ha, bak Keureumaa karab imuboh. Bak Keureumaa karab imuboh. Göt lam meunan lé rakan beuh. Nyoe ka ujeuen di Aceh. Terima kasih. Assalamualaikum. Ureueng droen mandum, ka Abusyik hana lôn bi saleuem, sabab gohlom mubah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.